sayur asam lagi guys. Kan bosan pasti ya lihat menuku gitu aja. Apalagi aku juga bingung guys, mau ganti menu yang heboh atau menu yang ala-ala barat-barat itu. Lidah suami sama lidah anak aku nggak cocok guys, jadi aku masak yang sekiranya dimakan aja gitu. Ini salah satu sayur asam yang menurut aku simple, mudah, dan nggak pakai cincong ya. Tinggal cemplung pakai bumbu racik sudah. Kalau kalian nggak bisa masak, pakai caraku aja, dijamin guys, pasti bisa masak. Oke, jangan lupa request.